Guys, welcome to Education for You and welcome to a very very important class. Ajir class tu bahute beshi guruttopurno eta important class hoy karon ei class tu aji ami discuss korim Ahom history pray 500 questions. Gotike pray 500 ta prashno apnaluke Ahom history ba Ahom boronjir ei video tur bitorote pai jabo aru jikhini Ahom history uporot hudibologia prashno প্রায় যিখিনি মানে এম চি কিউ আহে প্রায় সেইখিনি গোটেইখিনি ইয়াত ইনক্লুড কৰিবৰ চেষ্টা কৰা হৈছে ইয়াৰ উপৰিও যদি আপোনালোকৰ প্ৰশ্ন লাগে তেতিয়াহ'লে নেক্সট ক্লাছত আমি বনাবৰ চেষ্টা কৰিম কিন্তু এই ভিডিঅ'টোত আমি প্ৰায় 500 কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিম আৰু এই 500 কুৱেশ্যন যদি আপোনালোকে চাই তেতিয়াহ'লে অসম বুৰঞ্জীৰ ওপৰত আপোনালোকৰ এটা খুব সুন্দৰ কনচেপ্ট গঢ়ি উঠিব আৰু আপোনাৰ যিকোনো পৰীক্ষাতে আপুনি অসম বুৰঞ্জীৰ প্ৰশ্ন চলভ কৰিব পাৰিব লাইক অসম পুলিচ হওক হেণ্ডলুম এণ্ড টেক্সটাইল হওক আপোনাৰ এপিএসসি হওক যিকোনো পৰীক্ষাতে আপোনালোকে অসম বুৰঞ্জীৰ প্ৰশ্ন চলভ কৰিব পাৰিব গতিকে আহক আমি ক্লাছটো আৰম্ভ কৰোঁ প্ৰথম প্ৰশ্নটো হৈছে ইন উইচ চেঞ্চুৰি দ্য এনচিয়েণ্ট এৰা অফ আসাম বিগেন তো অসমৰ যিটো এনচিয়েণ্ট এৰা বুলি কোৱা হয় পৌৰাণিক যিটো আপোনাৰ এৰা যিটো প্ৰাগ ঐতিহাসিক যুগ বুলি যিটো কোৱা হয় সেইটো কিমান কোনটো শতিকাৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে আৰু ইয়াৰ কাৰেক্ট আনচাৰ হৈছে ফোৰ্থ প্ৰায় চতুৰ্থ চেঞ্চুৰি বা চতুৰ্থ শতিকাৰ পৰাই ফোৰ্থ চেঞ্চুৰিৰ পৰাই অসমৰ এনচিয়েণ্ট এৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে ঠিক আছে নেক্সট কুৱেশ্যন হু ৱাজ দ্য আৰ্লিয়েষ্ট কিং অফ প্ৰাগজ্যোতিষপুৰ প্ৰাগজ্যোতিষপুৰৰ চবচে আৰ্লিয়েষ্ট কিং বুলি ৰজা বুলি কাক কোৱা হয় এইটো হৈছে প্ৰশ্ন উত্তৰ আপোনালোকে সকলোৱে জানে দানৱ বংশৰ প্ৰতিষ্ঠাতা তেওঁ হৈছে মহীৰংগ দানৱক আৰ্লিয়েষ্ট কিং অফ প্ৰাগজ্যোতিষপুৰ বুলি কোৱা হয় নেক্সট শোণিতপুৰ ৱাজ দ্য কেপিটেল অফ শোণিতপুৰ কাৰ কেপিটেল আছিল এনচাৰ হৈছে বানৰজা নিশ্চয় জানে বানৰজাৰ বিষয়ে বানৰজা শোণিতপুৰখন বানৰজাই কি কৰিছিলে নিজৰ ৰাজধানী হিচাপে বাতি লৈছিলে বানৰজাৰ জীয়ৰীৰ নাম কি আছিল নিশ্চয় আপোনালোকে জানে উষা বানৰজাৰ জীয়ৰীৰ নাম হৈছে উষা আৰু শালস্তম্ভ বংশৰ কেপিটেল ক'ত অৱস্থিত দানৱ ডাইনেষ্টিৰ পিছত আপোনাৰ শালস্তম্ভ বংশ প্ৰতিষ্ঠা হৈছিলে তো শালস্তম্ভ বংশৰ যি ৰাজধানী বা কেপিটেল ক'ত অৱস্থিত হয় কোন ঠাইত কেতিয়াবা আহিব পাৰে পৰীক্ষাত আৰু এইটো হৈছে হাৰুপেশ্বৰ বুলি কয় হাৰুপেশ্বৰ নামৰ ঠাইত শালস্তম্ভ বংশৰ কেপিটেল বা ৰাজধানী অৱস্থিত আছিলে নেক্সট কুৱেশ্যন খটকাসুৰ ৱাজ কিল বাই উইচ কিং খটকাসুৰক কোনগৰাকী ৰজাই হত্যা কৰিছিলে নিশ্চয় জানে উত্তৰ হৈছে নৰকাসুৰে নৰকাসুৰে খটকাসুৰক কি কৰিছিলে হত্যা কৰিছিলে ম্লেচ ডাইনেষ্টি কোনে প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলে ম্লেচ বংশ গতিকে এইবোৰৰ ওপৰত আমি ডিটেইল ক্লাছ অলৰেডি লৈছোঁ যদি ডিটেইল ক্লাছ যদি আপোনালোকে চোৱা নাই চাব পাৰে খুব সুন্দৰভাৱে দিয়া আছে বংশবিলাকৰ বিষয়ে এনচিয়েণ্ট আসামৰ মই ডেছক্ৰিপশ্যন বক্সত পাৰিলে লিংকটো দি দিম চাই ল'ব তেতিয়া আপোনালোকৰ খুব সুন্দৰ কনচেপ্ট গঢ়ি উঠিব ম্লেচ ডাইনেষ্টি কোনে এষ্টাব্লিছ কৰিছিলে ৱাজ এষ্টাব্লিছ বাই শালস্তম্ভ শালস্তম্ভই এষ্টাব্লিছ কৰিছিলে ম্লেচ ডাইনেষ্টি উইচ ফেমাছ টেম্পল ইজ বিল্ট ডিউৰিং দ্য ৰেইন অফ শালস্তম্ভ ডাইনেষ্টি শালস্তম্ভ বংশৰ দিনত মানে কোনটো ফেমাছ টেম্পল মন্দিৰ গঢ়ি উঠিছিলে উত্তৰ হৈছে শ্ৰী মহাভৈৰৱ মন্দিৰ মহাভৈৰৱ মন্দিৰ আপোনাৰ শালস্তম্ভ বংশৰ দিনত কি হৈছিলে গঢ়ি উঠিছিলে ৰামায়ণৰ মতে কি হয় অমৃত্য ৰাজা ৱাজ দ্য ফাউণ্ডাৰ অফ দ্য কিংডম অফ অমৃত্য ৰাজা কোনটো বংশৰ ফাউণ্ডাৰ বুলি কোৱা হয় ৰামায়ণ উল্লেখিত মতে আৰু অমৃত্য ৰাজা হৈছে প্ৰাগজ্যোতিষ বুলি যিটো বংশ হৈছিলে প্ৰাগজ্যোতিষ কিংডম বুলি যিটো কোৱা হয় আমাৰ পৌৰাণিক যিটো আমাৰ এৰা এনচিয়েণ্ট এৰা অফ আসামত যি প্ৰাগজ্যোতিষ কিংডম আছিলে তাৰে ফাউণ্ডাৰ অমৃত্য ৰাজা বুলি কোৱা হয় একৰ্ডিং টু ৰামায়ণা হুম কিল বাই ফাৰ্ষ্ট নৰকা কিং প্ৰথম নৰক ৰজাই কাক হত্যা কৰিছিল অলৰেডি কৈছোঁ ঘটকাসুৰক হত্যা কৰিছিলে প্ৰথমগৰাকী নৰকা কিঙে নৰকাসুৰা ফাউণ্ডেড হুইচ ডাইনেষ্টি নৰকাসুৰই নৰকাসুৰে কোনটো বংশ প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল উত্তৰ হৈছে ভৌম ডাইনেষ্টি ভৌম বুলি যিটো বংশ সেইটো নৰকাসুৰৰ দ্বাৰা প্ৰতিষ্ঠা হৈছিলে দ্য গোসাই কমল আলী বিল্ট ডিউৰিং দ্য ৰেইন অফ নৰনাৰায়ণা ৰাণ ফ্ৰম গোসাই কমল আলীটো নৰনাৰায়ণৰ দিনত বনোৱাইছিলে এইটো আহে পৰীক্ষাত এইটো ক'ৰ পৰা ক'লৈকে বিয়পি আছে গোসাই কমল আলী কোচবিহাৰৰ পৰা নাৰায়ণপুৰলৈকে এইটো বিস্তৃত হৈ আছে
which Kamrupa king made friendship with Harshavardhan? Harshavardhan or Hoite? Uttar Bharata Raja Harshavardhan or Hoite? Apunar, whom Baki Kamrup Raja friendship asile Nichapanaloke Zane? Here we say Bhaskar Barmanor. Tarpisot, the oldest canon inscription discovered in Assam belonged to which dynasty? Sobse Poranik to Apunar. Hilalipi, he to discover Husile, a homer, he to Kun to Bonkor belong for answer is a post Bonkor inscription discover Husile Potom Potom. Assamese Brahmins are the community who are considered to have. So, Assamese Brahmins bilako ki bully consider Kuntu race or Korahabuliko, Caucasian race sor bully. Consider kora hai. Right? Ahe porikha de bilak prashna. One of the animals widely used in wars of on ancient Assam was. So, poranik ahamar zudhat mane sabse besi use kora jantu to nichay jane hi hamse elephant. Then, which Kamrupa king made friendship with Harshavardhana? Answer is Bhaskar Barman. Kumar Bhaskar Barman ya Harshavardhan hoite. Kumar Bhaskar Barman Kamrupa raja asile. Kamrupa King Sile, Kamrup Kingdom. What was the reason behind the issue of Nidhanpur grant by Bhaskar Barman? So Nidhanpur grant issue kora reason ki asile Bhaskar Barman or dara answer is review the land grants of Bhuti Barman. Bhuti Barman or jibilak land grant korisile taka review kora. Punorikkhan korar karone bhumi jibilak bhumi patta diya hoisile Bhuti Barman or dara ta review korar karone Nidhanpur grant issue korisile Bhaskar Barman. During which king reign Dabaka was absorbed with Kamrupa kingdom? Kungora ki rajar dinot Dabaka Kamrup ko king Kamrup ki samrajyor hoite allow kora hoisil absorb kora hoisil answer hoise Kalyan Barmanor rajotto kalot. Which coast king introduced silver coin in ancient Assam? So kungora ki coast rajai silver coin ancient Assamot introduce koraisile answer hoise Nara Narayane. Narayani Mudra boli koha hai, he silver coins bilako. The Kamaikha temple was rebuilt by which coach king? Nara Narayan ne korisile Kamaikha temple to rebuild. First king of Pala dynasty, Brahma Pala hoise patham gora ki Pal Bankhar Raja. What is the official language of the Barman dynasty? So Barman Bankhar official language ki asile? Answer is Kamrupi. Prakrit aru Sanskrit. Thik ase, eti nita official language. Kamrupi Prakrit aru Sanskrit. Ibn Battuta, the celebrated traveler, visited Assam in which century? So, Ibn Battuta amar ahomolo ahisile kiman hotika? 14th century. So, dha hotika ahisile. Which Varman king was said to have mastered the self and well versed in the philosophy of the supreme self? Okay. Nijo mane supreme self nijoke sabse supreme mane bhaba he philosophy to master kara raja gora ki kun hoise Mohendra Barman. Bharat Singha was the king of Bharat Singha kor king asil raja asile Bharat Singha mata hokolor raja asile. Which Barman king was defeated by Gupta king Samudra Gupta in connection with the performance of Ashwamedha sacrifice? Ashwamedha yagyar sacrifice or hoite ba Ashwamedha yagyar ji tyag tare hoite connection thaka boli kon gora ki Barman raja ki gora hoisile Samudra Gupta mane defeat korisile answer hoise Gupta bangkhar raja Samudra Gupta Bala Barman ki korisile defeat korwaisile. Tarpisot, Hema Horosotti and Harihar Bipra enjoy the patronage of. So, Hem Horosotti and Harihar Bipra, Manekar, Tottavadhanat, Kungaraki Roja, Tottavadhanat, Mane Haito Sorsa Koriba Parisel answer is a Durlov Narayanor Dinot. According to Ahom legends, Kunlung and Kunlai were the grandsons of. So, Kunlung and Kunlai car grandson as a answer is a Langdonor grandson. Manatiek Asile. What was the capital of Pala dynasty in Assam? Pal Bonkhar Rajdhani Kodasile answer is Durjaya. Durjaya Asile Pal Hakolor Rajdhani. When the medieval era began with the Turko Afghan attacks from Bengal. 1207 1207 jetiya apunar Turko Afghan Afghani Hokole Bengalot attack korisel tetiyai medieval era ki hoise moddha mane
যুগৰ বুৰঞ্জী মধ্য ভাৰতৰ বুৰঞ্জী আৰম্ভ হৈছিল 1207ৰ পিছৰ পৰা। ফাৰ্ষ্ট কিং অফ বৰ্মন ডাইনেষ্টি, বৰ্মন বংশৰ প্ৰথম ৰজা হৈছে পুষ্যবৰ্মন। ঠিক আছে, পুষ্যবৰ্মন বৰ্মনসকলৰ প্ৰথমগৰাকী ৰজা আছিলে। বৰ্মন বংশৰ কেপিটেল আছিলে প্ৰাগজ্যোতিষপুৰ। তাৰপিছত উইচ কিং অফ কামৰূপা কিংডম ৱাজ নোন এজ মহাৰাজ অধিৰাজ। মহাৰাজ অধিৰাজ উপাধি কোনগৰাকী আপোনাৰ কামৰূপৰ ৰজাই লৈছিলে? এণ্ড আনচাৰ হৈছে পুষ্যবৰ্মন, যিগৰাকী বৰ্মন বংশৰ প্ৰথম ৰজা আছিলে, তেওঁ মহাৰাজ অধিৰাজ টাইটেল লোৱা লৈছিলে। হিউৱেন চাং ডেছক্ৰাইব ইন হিজ একাউণ্ট ডেট দ্য চাৰ্কামফাৰেঞ্চ অফ কামৰূপা ৱাজ এবাউট, চ' কামৰূপৰ যিটো আপোনাৰ আপোনাৰ ব্যাস হয় সেইটো পৰিসীমাটো পৰিসীমাটো চাৰ্কামফাৰেঞ্চ মানে পৰিসীমাটো কিমান আছে বুলি 10,000 square kilometers, প্ৰায় 10,000 square kilometers বুলি হিউৱেন চাঙে তেওঁৰ একাউণ্ট টকাত লিখি গৈছিলে। Which king performed অষ্টমেধ sacrifice in Kamrupa for the first time? তো কামৰূপত প্ৰথমবাৰ অষ্টমেধ যজ্ঞ কোনে কৰিছিলে? মহেন্দ্ৰ বৰ্মনে কৰিছিলে। The ambassador sent by name, Bhaskar Barman to Harshvardhana was, Bhaskar Barman dara sent kora ambassador Harshvardhana leke, teo naam asile Hansha Vega asile teo naam. Okay, Hansha Vega. Hukladhas declared independence of Koch Hazo after which Koch king? Hukladhase ki korisile Koch Hazor apunar sadhinota khokhona korisil kun goraki Koch rajar mrityur pisot? Answer hoise Naranarayanor mrityur pisot. Hiwen Sang কাৰ ৰাজত্বকালত ভাৰতলৈ অসমলৈ আহিছিলে? ভাস্কৰ বৰ্মনৰ দিনত। হিউৱেন চাং ডেছক্ৰাইব হুইচ কামৰূপা কিং এজ এৰিষ্ট্ৰকেটিক কিং অফ ইষ্টাৰ্ণ ইণ্ডিয়া, গতিকে ভাৰতৰ পূৰ্বদেশীয় ভাৰতৰ কোনগৰাকী ৰজা উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ মানে কোনগৰাকী ৰজাক এৰিষ্ট্ৰকেটিক কিং বুলি কৈছিলে? এনচাৰ হৈছে ভাস্কৰ বৰ্মন, এগৰাকী মানে খুব ৰাজকীয় লক্ষণেৰে ভৰপূৰ ৰজা বুলি কৈছিলে। ইন হুইচ ইয়াৰ মল্লদেৱ মানে নৰনাৰায়ণৰ আন এটা নাম আছিল মল্লদেৱ, একুৱাইৰ্ড দ্য টাইটেল নৰনাৰায়ণ। চ' আগতে তেওঁক মল্লদেৱ নামেৰে জনা গৈছিলে, পিছত তেওঁ নৰনাৰায়ণ উপাধি লৈছিলে 1540ত হৈছিলে এই চেঞ্জটো। ভাস্কৰ বৰ্মনৰ কণ্টেম্পৰাৰী নৰ্থাৰ্ণ ইণ্ডিয়া ৰজা আছিলে হৰ্ষবৰ্ধন। ঠিক আছে, এইটোতো জানে সকলোৱে। ভাস্কৰ বৰ্মন ইছ্যুড দ্য ফেমাছ নিধানপুৰ কপাৰ প্লেট গ্ৰাণ্ড আফটাৰ দ্য বেটেল উইথ, তো নিধানপুৰ কপাৰ প্লেট গ্ৰাণ্ড কৰিছিলে আফটাৰ দ্য বেটেল উইথ কৰ্ণ সুৱৰ্ণৰ সৈতে বেটেল কৰাৰ পিছত। অন দ্য একাউণ্ট অফ হিউৱেন চাং ইট ইজ মেনশ্যন ডেট আ ফেমাছ পৰ্ট ইন দ্য বে অফ বেংগল ৱাজ আণ্ডাৰ দ্য কণ্ট্ৰল অফ ভাস্কৰ বৰ্মন। চ' বে অফ বেংগলত আপোনাৰ এটা ফেমাছ পৰ্ট বন্দৰ এটা আপোনাৰ ভাস্কৰ বৰ্মনৰ কণ্ট্ৰলত আছিলে, হিউৱেন চাং এইটো মেনশ্যন কৰিছিলে। চ' ইট ৱাজ তাম্ৰলিপি, অ'কে, ইট ৱাজ নোন এজ তাম্ৰলিপি। Which archaeologist found the seal of Bhaskar Barman during the excavation of ruins of Nalanda in 1917-18? So, Bhaskar Barman's seal পাইছিলে যেতিয়া নালন্দা ইউনিভাৰ্চিটি আপোনাৰ ধ্বংসাবশেষসমূহ আপোনাৰ পুনৰুদ্ধাৰ কৰা হৈছিল 1917-18 চনত। তো কোনগৰাকী আৰ্কিঅলজিষ্টে পাইছিলে ভাস্কৰ বৰ্মনৰ চিল? এনচাৰ হৈছে ডক্টৰ ডেভিড স্পুনাৰে পাইছিলে। নাগাৰ্জৰী খানিকাৰ গাঁও লৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন বিলংছ টু দ্য পিৰিয়ড অফ উইচ ডাইনেষ্টি? নাগাৰ্জৰী খানিকাৰ গাঁও ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন বৰ্মন বংশৰ হয়, ইনস্ক্ৰিপশ্যন হয়। হু ৱাজ পপুলাৰলি নোন এজ কমতা ৰত্ন, কমতা ৰত্ন বুলি কাক কোৱা হয়? অম্বিকা চৰণ চৌধুৰী ৱাজ পপুলাৰলি নোন এজ কমতা ৰত্ন। উইচ চুতীয়া কিং শ্বিফ্টেড কেপিটেল ফ্ৰম ৰত্নপুৰ টু শদিয়া, ৰত্নপুৰৰ পৰা শদিয়ালৈকে কেপিটেল শ্বিফ্ট কৰা চুতীয়া ৰজাজনৰ নাম হৈছে ৰত্নধ্বজ পাল। বিশ্ব সিংহৰ ফাদাৰৰ নাম কি আছিলে? এইটোতো জানে, হাৰিয়া মণ্ডল আছিলে। কোচ বংশৰ প্ৰথমগৰাকী ৰজা হৈছে বিশ্ব সিংহ। ঠিক আছে, বিশ্ব সিংহৰ পিতৃ আছিল হাৰিয়া মণ্ডল।
Abyssinian হৈছে কোচসকলৰ প্ৰথম ৰজা who was the king of the Koch dynasty from 1515 to 1540 of the Kamata kingdom so Koch বংশৰ ৰজা কোন আছিল 1515 পৰা 40 লৈকে ইমান বছৰ বিশ্বসিংহ যিৰ কি প্ৰথম ৰজা আছিল তেওঁই আছিল Koch dynasty দুটা ভাগত ভগোৱা হৈছিল ইষ্টার্ণ পাৰ্ট ৱাজ নোন এজ Koch Hazo ৱেষ্টার্ণ পাৰ্টক কি বুলি জনা হৈছিল ঠিক আছে পূব অংশটো Koch Hazo আৰু পুনৰ পশ্চিমক কি বুলি জনা হৈছিল Koch Bihar এই দুটা ভাগত Koch বংশ ভাগ হৈছিল Koch সকলৰ প্ৰজেনিটৰ কোন আছিল আনসার হৈছে হৰিয়া মণ্ডল মানে Koch সকলৰ একদম মানে গুৰি ধৰতা হৈছে হৰিয়া মণ্ডল তাৰ পিছত বিশ্বসিংহৰ প্ৰথম ৰজা হয় আহোম বৰবৰুৱা প্ৰথমগৰাকী হৈছে মুমাই তামুলি বৰবৰুৱা Medieval period poet Rama Harahapti was a court poet of which king? Answer is Durlabh Narayanar Dinor. Apunar ki asile Raja asile. Which Burman king performed an alliance Maukhari dynasty to fight the Gor kings? Sushtita Burman. Sushtita Burman ki kori sile alliance kori sile with মৌখৰী ডাইনেষ্টি ঠিক আছে মৌখৰী ডাইম বুলি এটা বংশ আছিলে তাৰ সৈতে মিত্ৰজোট কৰিছিলে গৌৰ ৰজা বংগদেশত গৌৰ ৰজাসকলৰ সৈতে ফাইট কৰিবলৈ কাৰণে দা লেংগুৱেজ ইউজ ইন দ্য ইনস্ক্ৰিপশ্যন অফ দা Koch kings ৱাজ Koch ৰজাসকলে তেওঁলোকৰ যিবিলাক লিপি আছিলে সেইবিলাকত কি ভাষা ইউজ কৰিছিলে সংস্কৃত ভাষা ইউজ কৰিছিলে Koch Hazo-ৰ প্ৰথমগৰাকী ৰুলাৰ হৈছে ৰঘুদেৱক প্ৰথমগৰাকী ৰুলাৰ বুলি কোৱা হয় Koch Hazo Koch বিহাৰৰ প্ৰথম ৰুলাৰ কোন হয় লক্ষ্মী নাৰায়ণ এটা মনত ৰাখিব Koch Hazo আছিলে ইষ্টার্ণ পাৰ্টত Koch Hazo বুলি কোৱা হয় Koch Hazo ৰঘুদেৱ আৰু ৱেষ্টার্ণ পাৰ্ট Koch বিহাৰৰ লক্ষ্মী নাৰায়ণ হৰিয়া মণ্ডল দ্য ফাদাৰ অফ ফাৰ্ষ্ট কিং বিশ্বসিংহ অৰিজিনেট ফ্ৰম উইচ ভিলেজ অফ গোৱালপাৰা ডিষ্ট্ৰিক্ট গোৱালপাৰা ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কোনখন ভিলেজৰ আছিলে বিলং কৰে হৰিয়া মণ্ডল চিকনাবাড়ী অৰ চেকেন গ্ৰাম বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে চিকনাবাড়ী বুলি কয় বা চেকেন গ্ৰাম বুলিও কোৱা হয় সেই ভিলেজখনক চিলভাৰ কইন নাৰায়ণী বুলি কোনে ইন্ট্ৰডিউচ কৰাইছিলে নৰনাৰায়ণে ইন্ট্ৰডিউচ কৰাইছিলে অলৰেডি কৈছো লক্ষ্মী নাৰায়ণ ফাৰ্ষ্ট ৰুলাৰ অফ হুইচ ডাইনেষ্টি Koch Bihar ব্ৰাঞ্চ অফ Koch ডাইনেষ্টি এইটো অলৰেডি কৈছো 350 মাইলছ লং অল গোহাই কমল আলী কোনে কানেক্টছ Koch Bihar উইথ নাৰায়ণপুৰ In 1585, Koch Kingdom was visited by an English traveller. What was his name? So, 1585, Koch Kingdom, egoraki English traveller visit korechile, ta hoise Ralph Fitch. Ralph Fitch visit korechile. Koch coins were known as Narayani. Narayani mudra boli jana hoisile. From whose reign Sanskrit language used on Ahom coins? Ahomor jibila mudra asile, Sanskrit bhasha use korechile. Kar dinor pora? Answer hoise Rudra Singhar dinor pora. In which year King Naranarayana was died? Naranarayana was died in 1587. The oldest canon inscription discovered in Assam belonged to which dynasty? Already koi so Koch Bangkhara sile sabse oldest inscription discovered hoi sile. After the death of Koch King Naranarayana, the Kamata kingdom was divided into two parts. So Kamata kingdom ma dutta bhagot bhogai sile. Hei dutta hoise Koch Bihar aru Koch Hazo. Kar mittu bisot Naranarayana mittu bisot. চিলাৰায় ৰিয়েল নেম কি আছিলে শুক্ল ধ্বজ আছে হৈছে চিলাৰায় ৰিয়েল নেম হু ৱাজ দ্য লিডাৰ অফ দণ্ডুৱা ৰেবেলিয়ন দণ্ডুৱা দ্ৰোহৰ লিডাৰ আছিলে হৰদত্ত আৰু বীৰদত্তক লিডাৰ বুলি কোৱা হয় হু ৱাজ কিল্ড এণ্ড ডিফিটেড বাই মহম্মদ শ্বাহ তো মহম্মদ শ্বাহে কাক মৃত্যু কৰিছিলে আৰু হৰুৱাইছিলে পৃথু ৰজাক হৰুৱাইছিলে আৰু মৃত্যু কৰিছিলে তেওঁ হত্যা কৰিছিলে নেম অফ দ্য চান অফ ইলতুৎমিছ হু কিল্ড পৃথু ইন 1228 আনসার হৈছে মহম্মদ শ্বাহ তো মহম্মদ শ্বাহ হৈছে ইলতুৎমিছৰ পুত্ৰ 1228ত তেওঁ পৃথু ৰজা হৰুৱাইছিলে হু ৱাজ দ্য ফাউণ্ডাৰ অফ পালা ডাইনেষ্টি ব্ৰহ্মপালা অলৰেডি কৈছো ব্ৰহ্মপাল হৈছে ফাউণ্ডাৰ অফ পালা ডাইনেষ্টি দ্য আহোম ফাৰ্ষ্ট ইউজ দ্য শক এৰা ডিউৰিং দ্য ৰেইন অফ তো শক এৰা কাৰ দিনত হৈছিলে শক শকাব্দ যিটো আমি ব্যৱহাৰ কৰোঁ চুহুমুহুঙৰ দিনত হৈছিলে প্ৰথম হু ৱাজ দ্য ফাৰ্ষ্ট কিং অফ আহোম কিংডম ইন আছাম আহোমসকলৰ প্ৰথম ৰজা নিশ্চয় জানে চুকাফা চাউলুং চুকাফা বুলি কোৱা হয় তো কিমান কেতিয়া এষ্টাব্লিছ হৈছে সেইটোও জানে আপোনালোকে 1228ত আৰু লাষ্ট ৰজা বুলি কাক কোৱা হয় আহোমসকলৰ পুৰন্দৰ সিংহ গতিকে খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ প্ৰশ্ন হয় এইবিলাক শিৱদৌল কাৰ দিনত কনষ্ট্ৰাক্ট হৈছিলে শিৱসিংহৰ দিনত শিৱদৌল কনষ্ট্ৰাক্ট হৈছিলে
মোৱামৰীয়া ৰেবেলিয়ন কাৰ ৰাজত্বকালত আৰম্ভ হৈছিলে? লক্ষ্মী সিংহৰ দিনত প্ৰথম মোৱামৰীয়া ৰেবেলিয়ন ষ্টাৰ্ট হৈছিলে। পাথাৰুঘাটৰ যুদ্ধ কেতিয়া ষ্টাৰ্ট হৈছিলে? 1894। খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ প্ৰশ্ন হয়। When did the first Muslim invasion of Ahom kingdom occur? To pratham Muslim hokolor akraman Ahomor uporot ketia hoisile 1526 during the reign of Prithu. Prithu jetia Prithu rajai jetia rajatva kori asile tetia 1526 on pratham Muslim invasion hoisile Muhammad Shahe korisile. Ancient name of Kasar was Kasaror ancient name hoise Hidimba buli koa hoisile Kasaror. Shankardeva, Srimant Shankardeva was able to establish Ekharan Nam Dharma during which king's rule? To kun bar ki rajar dinot Ekharan Nam Dharma Shankardeva protistha korisile Naranarayanar dinot. Next question, who supervised when king Naranarayana reconstructed the temple of Kamakhya? To Kamakhya mandir jeta punor nirman kora hoisile Naranarayanar dara te kune supervise korise Silaraye supervise korisile. Hibohingha declared his queen as Bor Raja. Who was she? Hibohinghoi teor nijor patnik Bor Raja boli mane chief queen gorakik upadhi disile declare korisil. Teor naam hoise Phuleshwari Kuori. Bhaskar Barman attended the great religious council at the Bhaskar Barman at the dharmiya samabeshot goisile hetu kot hoisile Kanojot hoisile tate upasthit hoisile. First king from Assam to perform Ashwamedh yagya already koisu Mohindra Varman. Which king honored Bhaskar Barman at a conference held at Kanauj? So, kune honor korisile teo Kanaujot Bhaskar Barmanok Harshabardhane. Under which king the pike system was reorganized as a professional khel system replacing the old kingship based foit system? So, professional eta khel system hisape pike prathatu kun goraki rajar dinot kora hoisile Pratap Singhor dinot. Which Ahom king created positions like Kotoki, Besborua, Doloi? Ibila Kungoraki Rosa, Ibila position Korisile, Rudra Hinghoi, Korisile. Who was the king of Ahom during the Mir Jumla attack? Mir Jumla Jitia Common Korisile, Ahomor Rajasile, Joydhos, Hingha. Who created the first separate entity in the Bengal region of the Indian subcontinent called Gouda Kingdom? To Gouda Kingdom Kune, Korisile Potham, Sasanka, Buli Rosa Goraki, established Korisile. First Muslim invader in Assam Hussein Apunar Muslim invader Hussein Patham Bakhtiar Khilji. Okay, first Muslim invader in Assam Hussein Bakhtiar Khilji. Phogeshwari Phukanani died during the period of which movement? Kuntu Andolonor Homoya Phogeshwari Phukanani mittu hoisile. Quit India movement, mane Bharat Tyag Andolan jetia hoisile 1942, tetia Phogeshwari Phukanani mittu hoisile. Patharuhator Juddha was the consequence of Kihor. মানে আপোনাৰ কাৰণত হৈছিলে পথাৰুঘাটৰ যুদ্ধ 1894ত এনহেন্সড ৰেভিনিউ কালেকচন বাই ব্ৰিটিছ থ্ৰু টেক্স টেক্সৰ জৰিয়তে যি কৰ আদায় প্ৰথাটো বাঢ়ি গৈছিলে তাৰ মানে বিৰুদ্ধে কৰা হৈছিলে হোৱাট হু ৱাজ দ্য আহোম কিং ডিউৰিং দ্য টাইম অফ বেটেল অফ ইটাহুলি ইটাহুলিৰ ৰণৰ সময়ত আহোম ৰজা কোন আছিলে গদাধৰ সিংহ আছিলে আহোমসকলৰ যিবিলাক মুদ্ৰা আছিলে তাৰ শ্বেপ কি আছিলে অক্টাগনেল Okay, Atkonia, Atsukia Asil, Octagnel Asil. Who was the cabinet minister in the Gopinath Bordoloi ministry in 1938? Answer is Fakhruddin Ali Ahmed, Gopinath Bordoloi ministry, 1938 cabinet minister. Hoisile. Which Ahom king introduced the POSA system? POSA Prathakune introduced Korasile, Pratap Singhor dinot introduced Hoisile, POSA system. Who was the patron king of Madhav Kondoli? Madhav Kondoli patron Raja Kunasile, who they support Kurisile. মহামানিক্য ৰজাই ছাপোৰ্ট কৰিছিলে উইচ আহোম কিং ক্ৰিয়েটেড দ্য পোষ্ট অফ বৰফুকন ফৰ দ্য ফাৰ্ষ্ট টাইম বৰফুকন পদবী প্ৰতাপ সিংহৰ দিনতে হৈছিলে ডিউৰিং উইচ আহোম ৰুলাৰ ৱাজ দ্য ফাৰ্ষ্ট এমিছৰী ফৰ ত্ৰিপুৰা চেণ্ট ত্ৰিপুৰালৈ কাকতোৱা হৈছিলে প্ৰথম প্ৰতাপ সিংহৰ দিনতে পঠোৱা হৈছিলে ফ্ৰম উইচ প্লেচ দ্য আহোম কেম ফ্ৰম আহোমসকল ক'ৰ পৰা আহিছিলে মং মাও ইন চাইনা চাইনাৰ মং মাও নামৰ ঠাইৰ পৰা আহিছিলে Which officials appointed by Ahom King Pratap Singh were the negotiator of POSA system? So, POSA system of Birudha Kora official Gora ki hoise Kotokis, Kotokis Hokole appointment negotiate Kurisele POSA system. Name of the last Chutia King Nitipal's wife, the last Oraki Chutia Raja Nitipalor Potni Nam Kiyasile Hoti Hadoni. Nitipalor last Oraki Chutia Raja Sile Nitipal, their Potni Sile Hoti Hadoni.
the Mughal general who took possession of the Ahom capital Gurgaon in 1662. So 1662 Gurgaon মানে গড়গাঁও নিজৰ হাতত লৈছিলে কোনগৰাকী মোগল জেনেৰেল আনচাৰ হৈছে মীৰ জুমলা নেক্সট কুৱেশ্যন Okay, next question is when was the Mattock territory annexed to British Dominion? Okay, Mattock hokolo Britishor odinoloi ketia ona hoisile? Eitu hoise prashna. And the answer is British Dominion Britishor odinoloi ona hoisile 1842. Okay, 1842 or samayot Mattock hokolor underot jikhini তেওঁলোকৰ মানে টেৰিটৰী আছিলে এৰিয়া আছিলে এইখিনি ব্ৰিটিছৰ আণ্ডাৰত লৈ অনা হৈছিলে হু ৱাজ দ্য ফাৰ্ষ্ট টু ষ্টাৰ্ট দ্য চিষ্টেম অফ লেণ্ড চাৰ্ভেইং ইন আছাম চ' ভূমিৰ যি আপোনাৰ সমীক্ষা কৰা বা চাৰ্ভে কৰা যিটো চিষ্টেম সেইটো কোনে অসমত প্ৰথম ষ্টাৰ্ট কৰিছিল উত্তৰ হৈছে গদাধৰ সিংহই ডাঙৰে কৰিছিলে নেক্সট হু একচেপ্টেড দ্য নন আহোম টাইটেল স্বৰ্গ নাৰায়ণ ফৰ দ্য ফাৰ্ষ্ট টাইম দে স্বৰ্গ নাৰায়ণ এটা নন আহোম টাইটেল হয় আহোমসকলৰ টাইটেল নাছিলে কিন্তু কোনে এই টাইটেলটো প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে একচেপ্ট কৰিছিলে নন আহোম টাইটেল স্বৰ্গ নাৰায়ণ দিহিঙীয়া ৰজা অলছ' নন এজ চুহুমুহুং দিহিঙীয়া ৰজা চুহুমুহ দিহিঙীয়া ৰজা নামেৰে জনা যায় তেওঁৱে প্ৰথম এই স্বৰ্গ নাৰায়ণ টাইটেলটো একচেপ্ট কৰিছিল হুইচ ইজ নট অন আহোম টাইটেল সৰ্বানন্দ সিংহ ৱাজ দ্য কিং অফ উইচ কিংডম কোনটো বংশৰ ৰজা আছিলে সৰ্বানন্দ সিংহ এনচাৰ হৈছে দ্য মটক মটকসকলৰ ৰজা আছিলে উইচ আহোম কিং চাইন দ্য ট্ৰিটি অফ মাজুলী উইথ কোচ কিং নৰনাৰায়ণ কোচ ৰজা নৰনাৰায়ণৰ সৈতে মাজুলীৰ সন্ধি কোনগৰাকী আহোম ৰজাই চাইন কৰিছিল এনচাৰ হৈছে চুকামফা নামৰ ৰজাগৰাকীয়ে চাইন কৰিছিল ট্ৰিটি অফ মাজুলী দ্য আহোম ৰুলাৰ হু বিল্ড দ্য টেম্পল অফ চণ্ডিকা এট ছয়গাঁও ছয়গাঁও চণ্ডিকা মন্দিৰ নিৰ্মাণ কৰা আহোম ৰজাগৰাকীৰ নাম হৈছে প্ৰতাপ সিংহ ডাঙৰীয়াই কৰিছিলে নেম দ্য আহোম কিং হু মেৰিড দ্য কোচ প্ৰিন্সেছ মংগলদৈ বুলি এগৰাকী কোচ ৰাজকুমাৰী আছিলে তেওঁক কোনগৰাকী আহোম ৰজাই বিয়া কৰাইছে এনচাৰ হৈছে চুকামফা ৰজাই বিয়া কৰাইছিলে হুইচ মোগল জেনেৰেল ইনভেডেড আহোম কিংডম এণ্ড অকুপাইড গড়গাঁও গতিকে কোনগৰাকী মোগলে আহোমক আক্ৰমণ কৰি পেলাই গড়গাঁও অধিকাৰ কৰি লৈছিলে উত্তৰ হৈছে মীৰ জুমলাই Next, by what name are the burial mounds of Ahom royalty known as? গতিকে আহোমসকলৰ যি আপোনাৰ মৃত্যুৰ পিছত ৰাজকীয় যিবিলাক পদবীৰ ব্যক্তি আছিল তেওঁলোকক য'ত মানে বৰি কৰা হৈছিলে সেই মানে হেৰিটোক কি বুলি কোৱা হৈছিলে চাইটটোক এনচাৰ হৈছে ইয়াক মৈদাম বুলি কোৱা হৈছিলে উইচ আহোম কিং ক্ৰিয়েটেড দ্য বৰবৰুৱা এণ্ড বৰফুকন পোষ্ট বৰবৰুৱা আৰু বৰফুকন পদবী সৃষ্টি কৰিছিলে প্ৰতাপ সিংহই Which Ahom king crushed the rebellion of the Baro Bhuyas? Baro Bhuya hokolor hokolok mane dhongkha korisile kun goraki Ahom raja hokole kun goraki Ahom rajai Pratap Singh hoy. Who married Kuranga Nayani? Kuranga Nayani kakune biya koraisile Rajeshwar Singh hoy biya koraisile. Which Ahom king also known as Phogoniya raja namere jana jay Zoidha Singh hok Phogoniya raja namere jana jay. Which Sutiya king established Hodiya as the second capital of Sutiya kingdom? Uttar hoise Ratnadhwaj pale Hodiya Sutiya bangkhor second capital hisabe establish korisil. During which Ahom king's reign the Saraighat battle was ended. So kun gora ki rajar dinot Saraighator juddho end hoisil with decisive win over Mughal. Mane Mughalor uporot mane Ahomor কি হৈছিলে আহোমৰ জয়লাভ হৈছিল আহোমসকল জয়ী হৈছিলে আৰু কাৰ দিনত হৈছিলে শেষ হৈছিলে বেটেলখন উদয়াদিত্য সিংহৰ দিনত দ্য টাইটেল ইউজ টু এড্ৰেছ আহোম কিং আহোম ৰজাসকলক এড্ৰেছ কৰা টাইটেলটো হৈছে স্বৰ্গদেউ উইচ আহোম স্বৰ্গদেউ বিল্ড দ্য টাইম টেম্পল অফ উমানন্দ উমানন্দ টেম্পল বিল্ড কৰিছিলে গদাধৰ সিংহই লাষ্ট কেপিটেল অফ আহোম কিংডম আহোমসকলৰ লাষ্ট কেপিটেল ক'ত আছিলে যোৰহাটত আছিলে The next question, which Ahom king planned an invasion of Bengal? Bengalok akraman korar plan loisile Rudra Singhoy.
the Ahom ruler was forced to turn the Kasari kings as Thapita Sanchita. So Kasari hokolo Thapita Sanchita buli koisil kun gora ki Ahom rajai Suhum Muhu Dihingya rajai. Stone bridge bahilor hako Namdang nodir uporot kune banaisil Namdang or hilor hako namere janajat aur Rudra Hinghoy nirman korbaisile. Joyhagor temple kune build korisile Rudra Hinghoy build korbaisile. Maloti Mem alias Muri. Who was Maloti Mem alias Muri? Answer is the first woman martyr of Assam. Pratham Ohomia Sohid, Mohila Sohid Asile, Maloti Mem alias Muri. Two Ahom kings were known as Burha Raja. One was Pratap Singh, other was. So, Burha Raja is a Jonazato, Egoraki is a Pratadima, Angoraki is a Godadhar Hingha. Who was instrumental in forming British about Rangpur attack plan of Dhananjay Borgohai? In informing British about Rangpur attack plan, who was instrumental in forming British about Rangpur attack plan of Dhananjay Borgohai? Rahodia Hua Gohai, Mane, British Hokolo Mane, informed Korar Karane, he was a Rangpur attack or before Dhananjay Borgohai is a Rangpur attack for you, Hetar before. Information they are kind of high school hodiya hua gohai. Three shapes coin are used in Ahom kingdom. Two of these are round and square, another one. So Ahom kolonya tinita dharanar shape or coin use kori sile, eta sile round, eta hoise square, and two is octagonal, okay, atsukiya kon. Between whom the treaty of Majuli, Majuli hondi hoise kos aru Ahom kolor Mazot Majuli Hundi Hosile. During freedom struggle, the Mrittu Bahini was formed by Mrittu Bahini Gune formed Hosile Puspalata Dase. Sutia Bankar founder is a Birpal. Borborua position was created during the rule of Borborua position create Pune Hosile Pratap Hinghoi Kurisile. Kosari Hokolor last capital Hosile Khaspur. Khaspur was the last capital. When did Gomdhar Kuor, Dhananjay Borgohai and their followers rose in revolt against the British occupation? Answer is Uttarhathaisat. Gomdhar Kuor, Dhananjay Borgohai aru telugu follower hokole British or biruddhe ki korisile andolan arambho korisile 1828 pora. Which one was the capital of the Kosari kingdom? Kosari hokolor capital asile Dimapurot. Rani Gaidulla asile kuntu tribe belong kore Rani Gaidulla egoraki freedom fighter asile Naga tribe or hoy. Which Ahom king also known as Gajapati? Gajapati namere jana jay Pratap Singha. Which king is also known as Bhoga Raja? Bhoga Raja namere jana jay Surampha Raja. Who was the composer and writer of Nidhanpur copper plate inscription? Answer is Vasu Varna. Vasu Varna Nidhanpur thoka ji copper plate hetar inscription or composer and writer hoy Vasu Varna. Morongi Hua Gokhai was the governor of Morongi province. Okay, Morongi state or Morongi ancholor Gokhai governor asile Morongi Hua Gokhai. Mulaga Borue kar biruddhe juddhi mittu asile Turbapor biruddhe. First martyr of 1942 revolution in Assam 1942 or pratham gar ki shohid kun asile Kanaklota Borua. Ratnamala compiled by Purushottama Vidya Vagish is a work on which wheel? So Ratnamala kune likhisile Purushottama Vidya Vagish etu ki ase ar grammar or bikhoy likha asile. Which Ahom king excavated the Joysagar tank in memory of his mother Joymati at Rangpur? Rangpurot Ahom kun gar ki Ahom raja Joysagar tank banwaisile Sargadev Rudra Hinghoy Matri Joymati Smriti. When did Mughal first attack Ahom kingdom? Mughale Ahoma pratham 1615 attack korisile. British officer who was beaten to death after uprising in Assam. So, kun gora ki British officer ek to mittu holoke mane mara hoisile answer se Lieutenant General Singer. The Chutia kingdom was annexed by the Ahoms during the reign of Kar dinot Chutia hokolo Ahomor dara thongkha kori diya hoisile answer se Suhumungor dinot. The Treaty of Yandabu in 1826 signed between East India Company and King of Burma. Burma Raja aru East India Company madat hoisile hondhob. Yandabu hondi hutra utra hasab bisor. Hodia hua gokhai ki asile?
frontier officer asile. Provincial self autonomy was introduced to Assam from provincial self autonomy self autonomy introduced kora asile jene eta eta province eta eta onchalor self autonomy independence mane asile 1935 or bara ei apunar autonomy to ahisile. Which king rebuilt the Kamakhya temple? Naranaran, it to already gone paise. The first cultural assimilation of Assam took place between whom? The pratham cultural assimilation hongrishan hoile austro asiatic aru tibeto borman hokolor majot. Borman hokolor rule came to an end with the death of kar dinot mane hekhol mane he hoisile haskor bomane asile hekhogora ki raja. Which treaty brought Mir Jumla's rule in Gorgao to an end? To kun to hundi bisot Mir Jumla's rule end hoisile Treaty of Giladhari Ghat. Pike, who was a pike during Ahom rule? Pike kun asile. Pike was every male in the Ahom kingdom between the ages 15 to 50 who was not a noble, high caste or slave. So ji egoraki rich people ba high caste or ba egoraki dah nasile তেওঁলোক সকলোবিলাককে পাইক বুলি কোৱা হৈছিলে আহোমৰ ৰাজ দিনত আৰু তেওঁলোক সকলে 15 পৰা 50 বছৰৰ ভিতৰৰ প্ৰত্যেকগৰাকী মেলে কি কৰিব লাগিছিল আহোম কিংডমৰ কাৰণে কাম কৰিব লাগিছিল তাৰ কাৰণে তেওঁলোকক অপমান মানে দিয়া হৈছিলে মানে এজ আ মানে তেওঁলোকক স্যালৰি টাইপত দিয়া হৈছিলে তো তাকে কোৱা হৈছিল সেইটোকে পাইক বুলি কোৱা হৈছিলে Then, when did the Muamuriya revolt held for the first time? Muamuriya Vitra Gautam Gita Hoisile, 1769 Gautam Hoisile, Sorgadeo Dinot Arambo Hoisile, Lakhmi Hinga, Sorgadeo Lakhmi Hinga Dinot. Treaty of Asurar Ali Karkar Majat Sign Hoisile, Mughal Hokolor Majat, Aru Ahomor Majat, Mughal or Ahomor Majat Hoisile, Aru Mumai Tamuli Borbura, Aru Mughal or Falopra, Ahomor Falopra, Aru Mughal or Falopra, Allah Yar Khan, Teolukon Majat Hoisile, 1639 Treaty of Asurar Ali. Hiladhari Ghator Treaty Bahondi Ketia signed Hosile 1663. Ahomar Mughal or Mazot, Mughal force lead Korisile, Mizum Lai. What was the final battle between Ahom and Mughal? Ahomar Mughal Mazot Hekhorhan Juttaki Sile, Battle of Itakuli 1682. Hullah Birahi Sonat Hosile, Battle of Itakuli. Who was the king of Kamrupa during the invasion of Muhammad Sa, the son of Iltutmish? So, Kamrupa was a king of Iltutmish. Iltutmish or putra Muhammad Sahe akraman korisile. Answer already ami agor prashna koisu etu ase Prithu asile. Aru Prithuk aru ki name jana goisile Vishwasundra Dev namereo jana goisile. He defeated Khilji in the first Islamic invasion in Assam. Prathamat pratham bar je Bakhtiar Khilji attack korisile hebar teo defeat korisile Khilji kintu pisor bar anuarile. Kushal Kuor ba Kukhal Kuor kuntu incident or charge at mane hang korwa hoisile. Conspiracy and train derailment near Harupathar Golaghat 15th June 1943 hanged in Jorhat jail. To mane train derailment korar mane conspiracy teo ki kora hoisile hang korwa hoisile phasi diya hoisile Golaghatot year to important hai 1943. The Chinese pilgrim Huan Sang visited Kamrupa in which year? Kuntu Ibosorot Hisele Huan Sang 643 AD in the reign of Bhaskar Varman, Bhaskar Varmanor Dinot. Who was the last ruler of Sutiya Kingdom? Sutiya Hokolo last Raja Asile Nitipal or Nityapal. Treaty of Mazuli was signed between which of the kings? Nara Narayan Aru Sorgadeo Sukam Mane Ahomaru Kosokolor Majot Hoisile Mazuli Hondi Nara Narayan Kosor Aru Sorgadeo Sukam Ahomor Majot 1563 Hoisile Treaty of Mazuli. Which treaty marks the end of Mir Jumla's occupation of the Ahom capital Gorgao? Answer is Treaty of Giladhari Ghat already Koso Giladhari Ghat or Juddha Treaty Hondi 1663 Hoisile Ahomaru Mughalor Majot Aru Titiya Pra Mir Jumlai Mane Ahomor capital দখল কৰা খতম হৈছিল এই সন্ধিৰ পিছত খিলাধাৰী ঘাটৰ সন্ধিৰ পিছত মনিৰাম দেৱনক কিয় হেং কৰা হৈছিল হি ওয়াজ আইডেন্টিফাইড এজ এ কিং পিন অফ দ্য প্লট টু ইনষ্টল কন্দৰপেষ্টৰ এজ কিং কন্দৰপেষ্টৰ সিংহ মানে কিং আকৌ ৰজা হিচাপে ইনষ্টল কৰাব বুলি তেওঁক মানে কি কৰা হৈছিল আইডেণ্টিফাই কৰা হৈছিল আৰু সেইকাৰণে তেওঁ ফাঁচি দিয়া হৈছিল ৱেন ডিড ফাৰ্ষ্ট এংলো বাৰ্মিছ ৱাৰ টুক প্লেচ
আপোনাৰ ব্ৰিটিছ আৰু বাৰ্মিজসকলৰ মাজত হোৱা প্ৰথমখন যুদ্ধ 5th March 1824 হৈছিলে আৰু 24th February 1826 চলিছিলে এই প্ৰথম যি যুদ্ধ। ঠিক আছে, আহোম কেপিটেল যোৰহাটত কোনে এষ্টাব্লিছ কৰিছিলে 1794ত আহোম ৰজা গৌৰীনাথ সিংহই শ্বিফ্ট কৰিছিলে যোৰহাটলৈকে কেপিটেল। উইচ ইনস্ক্ৰিপশ্যন দ্য ডিফিট অফ দ্য গৌড় কিং শশাংক বা ভাস্কৰ বৰ্মন কেন বি ট্ৰেছড। তো কোনটো ইনস্ক্ৰিপশ্যন লিখা আছে, গৌড় ৰজা শশাংক ভাস্কৰ বৰ্মনে যে ডিফিট কৰিছিলে নিধানপুৰ কপাৰ প্লেট ইনস্ক্ৰিপশ্যনত পোৱা যায়। ইন এনচিয়েণ্ট টাইমছ দ্য বিগ মাৰ্চেণ্ট অফ আছাম ৱেৰ জেনেৰেলি ফ্ৰম দ্য কমিউনিটি। চ' আগৰ দিনত মানে অসমৰ যিবিলাক ডাঙৰ ডাঙৰ মাৰ্চেণ্ট আছিলে, সদাগৰ আছিলে, তেওঁলোক মেইনলি কোনটো কমিউনিটি বিলং কৰে? এনচাৰ হৈছে কলিতা, কলিতা সম্প্ৰদায়ৰ আছিলে। হোৱাট ৱাজ দ্য নেম অফ দ্য কোচ কিং হু ৰিবিল্ড দ্য কামাখ্যা টেম্পল? এনচাৰ হৈছে নৰনাৰায়ণ, এইটো আপোনালোকে জানে। ইন 1897 হু ট্ৰান্সলেটেড দ্য বাৰ্গেইন কপাৰ প্লেট অফ ৰত্নপাল? ৰত্নপালৰ কপাৰ প্লেট কোনে ট্ৰান্সলেট কৰিছিলে? ডক্টৰ হোমলে, হোমলে ট্ৰান্সলেট কৰিছিলে। কনকলতা বৰুৱা কোনটো নেশ্যনেল মুভমেণ্টত শ্বহীদ হৈছিলে? এইটো জানে, কুইট ইণ্ডিয়া মুভমেণ্ট 1942। মহাত্মা গান্ধী প্ৰথম ভিজিট কৰিছিলে আমাৰ ভাৰতৰ অসমত 1921ত। ঠিক আছে, আৰু প্ৰথমটো আপোনাৰ পিজন আপ্ৰাইজিং এগেইনষ্ট দ্য ব্ৰিটিছ ৱাজ নোন এজ, চ' আমাৰ কৃষকসকলে যিটো মানে প্ৰথম ব্ৰিটিছৰ বিৰুদ্ধে বিদ্ৰোহ কৰিছিল সেইটো কি নামেৰে জনা যায়? ফুলাগাৰী ধোৱা বুলি জনা যায়। ৰংঘৰ ৱাজ বিল্ট ডিউৰিং দ্য ৰেইন অফ উইচ স্বৰ্গদেউ? কোনগৰাকী স্বৰ্গদেউৰ দিনত বিল্ড কৰা হৈছিলে? প্ৰমত্ত সিংহৰ দিনত। ৱেন ইন দ্য মোৱামৰীয়া ৰিভল্ট ফৰ দ্য ছেকেণ্ড টাইম? মোৱামৰীয়া বিদ্ৰোহ ছেকেণ্ডবাৰ কেতিয়া হৈছিলে? 1782। প্ৰথমবাৰ 1769 হৈছিলে, নেক্সট 1782ত হৈছিলে। ফাৰ্ষ্ট এছামিজ টু ৰিচিভ দ্য টাইটেল ছাৰ ফ্ৰম দ্য ব্ৰিটিছ? ব্ৰিটিছৰ পৰা ছাৰ উপাধি হোৱা প্ৰথম অসমীয়া ছাৰ ছৈয়দ ছাদুল্লাহ আছিলে। সুবেদাৰ শ্বেখ বিকুন এণ্ড সুবেদাৰ নূৰ মহম্মদ ইজ নোন ফৰ উইচ ইনচিডেণ্ট? জইনিং দ্য কনস্পিৰেচি টু ইনষ্টল কন্দৰবেশ্বৰ এজ আ কিং? কন্দৰবেশ্বৰ সিংহক ৰজা হিচাপে আকৌ ৰিইনষ্টল কৰাৰ কনস্পিৰেচিত ধৰা পৰিছিলে সুবেদাৰ শ্বেখ বিকুন আৰু সুবেদাৰ নূৰ মহম্মদ। ইটাখুলিৰ যুদ্ধ কেতিয়া হৈছিলে? ইটাখুলিৰ ৰণ 1682, আৰু এইটোৱে আছিলে আহোম আৰু মোগলৰ মাজত হোৱা শেষৰখন যুদ্ধ। Which one of the following is the only Assamese who represented India in the first round table conference held at London 1930? So, if you have represented in London, it was a round table conference in 1930. So, which marks the beginning of medieval era of Assam? So, medieval era was started. কমতা কিংডম যেতিয়া এষ্টাব্লিছ হৈছিলে সেই তেতিয়াৰ পৰা মেডিয়েভেল এৰা ষ্টাৰ্ট হোৱা বুলি কোৱা হয়। ডিউৰিং উইচ আহোম কিং কণ্ডাক্ট দ্য ফাৰ্ষ্ট অৰ্গেনাইজ পপুলেশ্যন? অ'কে, কণ্ডাক্টেড দ্য ফাৰ্ষ্ট অৰ্গেনাইজ পপুলেশ্যন, চুহুঙৰ দিনতে অৰ্গেনাইজ পপুলেশ্যনৰ কনচেপ্টটো আহিছিলে। দ্য আহোমছ আৰ ডেচিডেণ্টছ অফ দ্য এথনিক ড্যাশ পিপল? দ্য আহোমসকল কি কোনগৰাকী মানে কাৰ বংশধৰ আছিলে? টাই আহোম, তেওঁলোক টাইসকলৰ বংশধৰ আছিলে। Yuan Zhang designated the rulers of the Burman dynasties as the Burman dynasty ruler bilako Brahmin buli koi koise. Mir Jumla who occupied Ahom capital Gorga was a governor under whom? Kar under all governor asile Aurangzeb or under all agaraki governor asile. Yandabu Handi kar kar majot hoisile apunar ব্ৰিটিছৰ ফালৰ পৰা আৰ্কিবেল কেম্পবেল আৰু বাৰ্মিজসকলৰ ফালৰ পৰা মিনলা কিয়াও এই দুগৰাকী ব্যক্তিৰ মাজত হৈছিলে। প্ৰিন্সেছ অমৃতা প্ৰভা হু ইভেনচুৱেলি চুজেন প্ৰিন্স অফ কাশ্মীৰ মেঘবাহন এজ হাৰ গ্ৰুম ৱাজ দ্য ডটাৰ অফ উইচ কিং? এইটো প্ৰশ্ন আহিছিলে ৰিচেণ্ট কিবা এটা এক্সামত, আই থিংক এছআই এক্সামত আহিছিলে, খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। চ' এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নবিলাক আজিকালি সোধে। তো অমৃত প্ৰভা চুজেন দ্য প্ৰিন্স অফ কাশ্মীৰ মেঘবাহন, মেঘবাহন আছিলে প্ৰিন্স অফ কাশ্মীৰ, আৰু তেওঁ কাৰ ডটাৰ আছিলে? বালা বৰ্মনৰ, বৰ্মন বংশৰ ৰজা বালা বৰ্মনৰ জীয়ৰী আছিলে অমৃত প্ৰভা। অমৃতা প্ৰভা চিফ কমিশনাৰশ্বিপ ৱাজ ইণ্ট্ৰডিউচ ইন দ্য ইন আছাম ইন দ্য ইয়াৰ অফ 1874? দিছ ইজ অলছ' ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন। ইন 1563 দ্য ট্ৰিটি অফ মাজুলী ৱাজ ছেটল বিটুইন কোচ কিং নৰনাৰায়ণ এণ্ড আহোম কিং? হু ৱাজ দ্য আহোম কিং? কোচ ৰজা নৰনাৰায়ণ আৰু আহোম ৰজাৰ মাজত মাজুলী সন্ধি হৈছিলে 1563। আহোমৰ ৰজা কোন আছিল? চুখামফা আছিলে। কাৰেংঘৰ কোনে বনাইছিলে?
ৰাজেশ্বৰ সিংহই বনাইছিলে কাৰেংঘৰ। আহোম আৰু মোগলৰ মাজত হোৱা যি কনফ্লিক্ট তেতিয়া এণ্ড হৈছিলে বেটল অফ ইটাখুলি, অলৰেডি কৈছো 1682। হু শিফটেড দ্য কেপিটেল অফ আহোম কিংডম টু ৰংপুৰ, আহোমৰ কেপিটেল ৰংপুৰলৈ শিফ্ট কৰিছিলে ৰুদ্ৰ সিংহই। ৰংঘৰ ৱাজ কনষ্ট্ৰাক্টেড ডিউৰিং দ্য ৰেইন অফ, কাৰ দিনত ৰংঘৰ বনোৱা হৈছিলে, প্ৰমত্ত সিংহৰ দিনত ৰংঘৰ কনষ্ট্ৰাক্ট হৈছিলে। হু ৱাজ দ্য ফাউণ্ডাৰ অফ বিজনী ব্ৰাঞ্চ অফ দ্য কোচ ৰয়েল ফেমিলি, কোচসকলৰ ৰয়েল ফেমিলি বিজনী ব্ৰাঞ্চ কোনে ফাউণ্ড কৰিছিলে, বিজিত নাৰায়ণে। Then the first phase of Muamuriya rebellion was started in which year? Muamuriya rebellion first phase kete start hoise 1769, already koa hoise etu. Parikshit Narayan was the ruler of which kingdom? Post Hazo, Kamata kingdom or post Hazo ruler asile Parikshit Narayana. When was the first Ahom Kosari battle took place? Ahom aru Kosari hokolor pratham juddha kotia hoisele 1490 hoisele. Ahoms war, who was the Ahoms war leader in the Battle of Itakuli? Itakuli nahan Ahomor war leader asile Dihinga Alun Borborua. Alun Borborua asile. Who was the last ruler of Pal dynasty? Pal bongkho last ruler asile Joya Pala. Next question, Posa system referred to tribal appeasement policy asile to Posa system. And which Ahom Swargadeo created the post of the Borpatra Gohai? Borpatra Gohai post system was like Sumuhu Dhingyarajai. Okay, so a video to aji apnaloko 206 questions korwalo aru aru eta part ami korim to hitu apnaloke edin dui dinor bhitor pai jabo tat ami baki khini korwai dim gutei jikhini ase so hikhini korile ami almost 500 questions cover koribo mane hokkhom hom gutike apnaloke kenekua paise ei part tu aru kiba jodi doubt ase comment section comment kori janabo pare aru ei duta video jodi sai dite hole assam history mcq almost apnaloke solve koria boli moi আপোনালোক কব পাৰো আৰু আপোনালোকে অনায়াসে ইয়াৰ পৰা প্ৰশ্ন মানে কমন পাবই। চ' ভালদৰে আপোনালোকে এই কুৱেশ্যনখিনি ৰিভাইজ কৰক। আকৌ ইয়াৰে PDF যদি লাগে কমেণ্ট ছেকশ্যন মই আপোনাৰ ডেছক্ৰিপশ্যন বক্সত দি দিম, টেলিগ্ৰাম চেনেলৰ লিংক টেলিগ্ৰাম চেনেলত পাই যাব আপোনালোকে ইয়াৰ PDFটো। কিন্তু PDFটো আপোনালোকে নেক্সট ভিডিঅ'টো কমপ্লিট হোৱাৰ পিছতহে পাব, আজি নাপাব। গতিকে ভিডিঅ' নেক্সট ভিডিঅ'ৰ কাৰণে আপোনালোকে ৱেইট কৰক আৰু এই ভিডিঅ'টো কমপ্লিটলি চাওক, তেতিয়া খুব সুন্দৰভাৱে আপোনালোকে প্ৰিপেৰেশ্যন হৈ যাব। চ' ভিডিঅ'টো চাই যদি ভাল পাইছে তেতিয়াহ'লে লাইক কৰিব, কমেণ্ট কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব এণ্ড ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব। এডুকেশ্যন ফৰ ইউ, থেংক ইউ।